Гьали гелейик 1122-нчи гьадисге. Бу гьадисинде Али асгьаба радияллагьу ангьу айта: أن النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, كان يصلي قبل العصر ركعتين. Пайхаммар алайгьиссалам экинни намазны алдында эки ракаат намаз къыла эди, деди. Онда не деген эди Али асгьаба? Дёрт ракаат деген эди, дюр чю. Гьали бусунда эки деди. Не болду маънасы? Ай, дёртню къылсанг да, экини къылып къойсанг да, ярайгъанлыгъын англатды. Гьар заман дёрт бола, бир-бир адам алгъаса къойду. Экини къылып гетсе де, шо да суннатны юрютген болгъанын англатды. Биринчисинде мукъаррабин, малаикатул мукъаррабин деди. Шу мукъаррабинлер нечик? Малайиклер салам береди. Ай, экинчи, любой заман гьали намазда салам бергенде, англатды шу салам бермени маънасын, англатды, просто дополнительный. Салам берди дегенде, шону маънасы малайиклеге де салам бересиз. Гьали шону гьар намаз къылагъан адам оьзюгюз шо юрегигизге гелтирме герексиз. Шону гелтирсе яхшы. Гьали мен салам бере тураман бары да малайиклеге де, бары да муъмин муъминатгъа, муслим муслиматгъа деп, шо юрегине гелтирмек. Дагъы шу булан экинни намазны алдындагъы къылынагъан суннат намазланы баянлыгъы тамам болду. Экинни намазны къылып битген сонг къылынагъан суннатлар бармы? Ёкъ. Шуну булан, валгьамдулиллагьи раббил аламин. Баракаллагьу фикум.